M'dzina la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ambuye, tsekulani milomo yanga, ndipo ndidzatamanda dzina lanu. Ulemu ukhale kwa Atate, ndi kwa Mwana, ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Mawu a Mulungu ochokera komweko, chikhalirecho sadachoke pambali pa Atate ake, ndikupita ku ntchito yake pa dziko lapansi. Adafika pamapeto pa moyo wake. Mosakhalitsa adaperekedwa ndi bwenzi lake lonama. Ataperekedwa kwa adani ake ku imfa adapita. Iye mwini m'maonekedwe a mkate adawapatsa abwenzi ake woti adzakhale moyo wawo. Mphatso yapawiri chikondi chake chidakonza. Thupi lake litidyetsere, magazi ake atisangalatse, kuti thupi ndi magazi, munthu wathunthu, pamenepa zithe kupeza chikwaniritso chake. Mu chodyera ng'ombe Khristu wopangidwa wofanana ndi anzawo, m'chipinda chija chapamwamba mizimu yawo idadya phwando, mtanda uja, kuwomboledwa kwawo kudalipiridwa. Ndipo kumwamba pamapeto pake mphoto yaikulu yapezeka. Matamando onse ndi mayamiko kwa inu zikwere. Pa nthawi zonse adalitsidwe mmodzi mu utatu. Tipatseni moyo wosatha, mu dziko lathu lenileni limodzi nanu. Chilimbi 1. Pa tsiku la kusauka kwanga ndidatambalitsa manja anga kwa Ambuye kupempha chithandizo. Ndikulira mopempha kwa Mulungu, ndi mau okweza ndikufuula kwa Mulungu kuti andimve. Pa tsiku la mavuto ndimafunafuna Ambuye, usiku wonse ndimakweza manja anga ndi kupemphera kosalekeza. Mtima wanga umakana kuusangalatsa, ndikamalingalira za Mulungu ndimangobuula mumtima. Ndikamasinkhasinkha za Iye ndimataya mtima. Mumagwira zikope zanga kuti ndisagone tulo. Ndikuvutika kwambiri kotero kuti sindingathe kulankhula. Ndimalingalira za masiku akale. Ndimakumbukira zaka zamakedzana. Ndimasinkhasinkha m'mtima mwanga usiku. Ndimadzifunsa ndi kufufuzafufuza m'mtima mwanga. Kodi Ambuye adzandikana mpaka liti? Kodi sadzandikomeranso mtima? Kodi chikondi chawo chosasinthika chija chatheratu? Kodi malonjezo awo aja atha mpaka muyaya? Kodi Mulungu waiwala kukoma mtima kwake kuja? Kodi wakwiya ndi kuleka chifundo chake chija? Chondiwawa nchakuti Mulungu Wopambanazonse wasintha mchitidwe wake. Komabe ndidzakumbukira ntchito zanu, Inu Chauta, Inde ndidzakumbukira zodabwitsa zanu zakalekale. Ndidzasinkhasinkha za zonse zimene mwachita, ndidzalingalira za ntchito zanu zamphamvuzo. Njira zanu, Inu Mulungu, nzoyera. Kodi alipo Mulungu winanso wamkulu ngati Mulungu wathu? Inu ndinu Mulungu amene mumachita zodabwitsa, amene mwaonetsa mphamvu zanu pakati pa mitundu ya anthu. Mudaombola anthu anu ndi mkono wanu wamphamvu, ndiye kuti ana a Yakobe ndi Yosefe. Pamene madzi adakuwonani, Inu Mulungu, pamene madzi adakuwonani adachita mantha. Inde, nyanja yakuya idanjenjemera, mitambo idachucha madzi, mumlengalenga mudachita bingu, zing'aning'ani mbali ndi mbali. Phokoso la bingu lanu lidamveka konsekonse, mphezi zanu zidawalitsa dziko lonse. Dziko lapansi lidanjenjemera ndi kugwedezeka. Inu mudadzera pa nyanja, njira yanu idadzera pa madzi akuya, komabe mapazi anu sadaoneke. Mudatsogolera anthu anu ngati nkhosa, kudzera mwa Mose ndi Aroni. Ulemu ukhale kwa Atate, ndi kwa Mwana, ndi kwa Mzimu Woyera, Monga panali poyamba, tsopano, ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Pa tsiku la kusauka kwanga ndidatambalitsa manja anga kwa Ambuye kupempha chithandizo. Chilimbi 2. Ngati tidafa pamodzi ndi Yesu Khristu, Tikhulupirira kuti tidzakhalanso moyo limodzi naye. Hana adapemphera nati, Mtima wanga ukukondwa chifukwa cha zimene Chauta wandichitira. Ndikuyenda ndi mdidi chifukwa cha Chauta. Pakamwa panga pakula nkuseka adani anga monyodola. Ndakondwa kwambiri chifukwa mwandipulumutsa. Palibe woyera wina wofanafana ndi Chauta, palibe wina koma Iye yekha. Palibe thanthwe lina lotchinjiriza lofanafana ndi Mulungu wathu. Anthu inu, musalankhulenso modzitama. Pakamwa panu pasatuluke zodzikuza, pakuti Chauta ndi Mulungu wanzeru. Ndiye amene amaweruza chikondi cha anthu. Ankhondo amphamvu mauta ao athyoka, koma anthu ofooka avala dzilimbe. Anthu amene kale adali okhuta tsopano akusuma, koma amene kale adali ndi njala tsopano akukhuta. Chumba chabala ana 7, koma wobereka ana ambiri watsala yekha. Chauta amadzetsa imfa ndipo amabwezeretsanso moyo. Amatsitsira ku manda ndipo amawatulutsakonso. Chauta amasaukitsa ndipo amalemeretsa, amatsitsa ndipo amakweza. Amakweza osauka kuwachotsa pa fumbi, amachotsa anthu osowa pa dzala. Amawakhazika pamodzi ndi akalonga, amawapatsa mpando waulemu. Nsanamira za dziko lapansi nzake za Chauta, adakhazika dziko lapansi pa nsanamirazo. Anthu okhulupirika ndiye adzatchinjiriza moyo wawo, koma anthu oipa adzazimirira mu mdima, popeza munthu sapambana ndi mphamvu zake. Chauta adzatswanya adani ake, adzawaopsa ndi bingu kuchokera kumwamba. Chauta adzawaweruza mpaka ku mathero a dziko lapansi, koma adzalimbikitsa mfumu yake, adzakuza mphamvu za wodzozedwa wake. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ngati tidafa pamodzi ndi Yesu Khristu, tikhulupirira kuti tidzakhalanso moyo limodzi naye. Chilimbi 3. Mulungu adakhazika Yesu Khristu kuti akhale luntha lathu, ungwiro wathu ndi ufulu wathu. Chauta ndiye mfumu, anthu a pa dziko lapansi akondwere. Anthu onse a m'mbali mwa nyanja asangalale. Mitambo ndi mdima waukulu zamzinga Chauta, amalamulira molungama, mu ufumu wake mulibe tsankho. Moto umapita patsogolo pake, umapsereza adani ake omzinga kulikonse. Zing'aning'ani zake zimawalitsa dziko lonse lapansi, dziko lonse limapenya nkugwedezeka. Mapiri amasungunuka ngati sera pamaso pa Chauta, ndiye wolamulira dziko lonse lapansi. Zakumwamba zimalalika za kulungama kwake, ndipo anthu a mitundu yonse amaona ulemerero wake. Onse opembedza milungu yonama amene amanyadira mafano achabechabe amachititsidwa manyazi, popeza milungu ina yonse imagonjera Chauta. Anthu a ku Ziyoni akumva ndipo akusangalala, midzi ya ku Yuda nayonso ikukondwera, chifukwa cha kaweruzidwe kanu, Inu Chauta. Pakuti Inu Chauta ndinu Wopambanazonse, wolamulira dziko lonse lapansi, ndinu amphamvu kupambana milungu yonse. Chauta amakonda anthu odana ndi zoipa. Iye amasunga moyo wa anthu ake oyera mtima, amawapulumutsa kwa anthu oipa. Amawalira anthu amene amamumvera, ndipo anthuwo amakhaladi ndi chimwemwe. Inu ndi anthu a Chauta, kondwerani mwa Iye, ndipo mumuthokoze potchula dzina lake loyera. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Mulungu adakhazika Yesu Khristu kuti akhale luntha lathu, ungwiro wathu ndi ufulu wathu. Mawu a Mulungu. Mawu akuchokera mu buku la Yesaya, Yesaya 50 kuyambira ndime ya 4b mpaka 7. Ambuye Chauta anditsekula makutu, ndipo sindidawanyoze kapena kuwapandukira. Ndidaperekera msana wanga kwa ondimenya, ndiponso masaya anga kwa ondimwetula ndevu. Sindidawabisire nkhope ondinyoza ndi ondithira malovu. Koma kunyoza kwawo sindikuvutika nako, chifukwa Ambuye Chauta amandithandiza. Nchifukwa chake ndalimbitsa mtima wanga ngati mwala. Ndikudziwa kuti sadzandichititsa manyazi. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Chiyankho. Ndi magazi anu Ambuye mudatibwezera kwa Mulungu. Ndi magazi anu Ambuye mudatibwezera kwa Mulungu. Kuchokera ku mtundu uliwonse ndi lilime ndi anthu ndi fuko, mudatibwezera kwa Mulungu. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera. Ndi magazi anu Ambuye mudatibwezera kwa Mulungu. Chilimbi cha nyimbo ya Zakariya. Kudzera mwa Mzimu wamuyaya, Khristu adadzipereka yekha kwa Mulungu monga nsembe yoyenera. Magazi ake amatiyeretsa ife ku tchimo ndi kutisandutsa ife kukhala atumiki enieni a Mulungu wamoyo. Adalitsike Ambuye Mulungu wa Israeli, wadzayendera anthu ake ndi kuwawombola. Watiukitsira ife Mpulumutsi wamphamvu, m'nyumba ya Davide mtumiki wake, monga adalonjezera ndi milomo ya anthu oyera, iwo amene adali aneneri pa nthawi yakale. Mpulumutsi amene adzatimasula ife kwa adani athu, ku manja a onse amene amadana nafe. Choncho chikondi chake pa makolo athu chakwaniritsidwa, ndiponso chipangano chake choyera chakumbukiridwa. Adalumbira kwa Abrahamu atate athu kuti adzatilola ndi ufulu ku mantha, ndi kupulumutsidwa m'manja mwa adani athu, kuti tithe kumutumikira Iye m'kuyera ndi mwachilungamo masiku onse a moyo wathu pamaso pake. Kwa iwe, mwana wang'ono, udzayitanidwa mneneri wa Mulungu Wam'mwambamwamba. Udzapita m'tsogolo mwa Ambuye kuti ukakonze njira zake Iye asanabwere, kuti akadziwitse anthu ake za chipulumutso chawo kudzera m'chikhululukiro cha machimo awo onse. Chikondi chokoma cha mtima wa Mulungu wathu, amene amatiyendera ngati m'bandakucha wakumwamba, adzapatsa kuwala iwo amene ali mu mdima, iwo amene akukhala mu mthunzi wa imfa, ndi kutitsogolera ife mu njira ya mtendere. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Kudzera mwa Mzimu wamuyaya, Khristu adadzipereka yekha kwa Mulungu monga nsembe yoyenera. Magazi ake amatiyeretsa ife ku tchimo ndi kutisandutsa ife kukhala atumiki enieni a Mulungu wamoyo. Mapemphero. Tiyeni tipemphere kwa Khristu Mpulumutsi wathu amene adatiwombola kudzera mu imfa yake ndi kuuka kwake. Ambuye mutichitire chisoni. Munapita ku Yerusalemu kukazunzika kuti potero mulowe mu ulemerero wanu. Bweretsani mpingo wanu ku chikondwerero cha Pasaka yakumwamba. Ambuye mutichitire chisoni. Munakwezedwa pa mtanda ndi kupayidwa ndi mkondo wa msilikali. Chiritsani mabala athu. Ambuye mutichitire chisoni. Munasandutsa mtanda kukhala mtengo wamoyo. Perekani zipatso zake kwa iwo amene adabadwanso mu ubatizo. Ambuye mutichitire chisoni. Pa mtanda mudakhululukira mbala yolapa. Tikhululukireni machimo athu. Ambuye mutichitire chisoni. Ambuye mutichitire chisoni pamene tikupemphera kuti, Atate athu muli kumwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe, monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero. Mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso takhululukira adani athu. Musatisiye ife m'chinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Amen. Tipemphere. Atate, muchikonzero chanu cha chipulumutso, Mwana wanu Yesu Khristu adavomera mtanda ndi kupulumutsa ife ku mphamvu ya mdani. Lolani kuti tibwere ndi kugawana nawo ulemerero wa kuuka kwake, popeza akukhala ndi kulamulira nanu ndi Mzimu Woyera, Mulungu tsopano ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye atidalitse, atiteteze ife ku zoyipa zonse ndi kutifikitsa ku moyo wosatha. Amen. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.